Guys, welcome back to my new vlog. Hwnkhe tini video kwtal twi jotono lamsogo. Kha khai norok jotono kaham kwrwng tongmani, ani janja life ba janja jindagi bo jotono best or khushal mangal mai sari wngwi. Nirok ani video no kwrwng nai tongdi. Thang tongo chwng tabok kisa saliya. Mane hai nuknai nok video last rok nai tongnai khe nuknai. Rwngwi last rok nai tongdi, hwnkhe chwng tabok ready wng pailaijak. Chwng tak biyal thangnai sinaiya. Yasku swkang. Je yasku swkang lama tongmani boro se hinlainai hai chwng. Bor just thang soi sinaiya. Hai de. Bor jaga rok thang sona siya na. Ha yasku swkang je yasku hormani aro nuhmani aro thanai ha chwng tak. Mwtai rok ni hobby aro thoro salai baliya. Hwnkhe chwng tak thangni ready wngwi tonglaijak. Bo pant rok suma jale susi rok kokoi ba khaipai baliya. Bo pant jogar khai daile bo pant dai dai ayok. Tawa, tawa, tawa. To guys, finally chwng phatar ang khai pailaikha. Ma tang kho. Aro photo sa spai thang sule. Biya thana hin nang khalang bo. Ha? Biya thana nang. So, kaisa jaga thanai, a jaga wngkha norok nugwi mano soi kaham khe. Ang ya bare saimaya. Gari kaisa jaga pai tongo khe. Jam, jam. Jam nanglaijak oro jaga pura bir bar. Grand event tongma. Grand event. Kaya tam khai mara. Mane restaurant kwtal tongma. Abo 6 tarik da. 6 tarik. 7 tarik jora discount choli tongo, thangkhe 199 bai da. Double entry khe 199. Single khe 100. Borja phaijak, nugwi tongna. Mas khayo. Ya, shopping hall berai phaimani. Ha? Video na. Chwng finally room sok pailaiha. Ano na aswk phunuk maliya, tamle video khaiga rok somoi maliya. Hwnkhe tei video khaiga rok bo ma ar ja jwng je thangma jaga video khaina mana khai, mane video ta khaidi hwnjak hwnkhe ba phunuk maliya nini rokno. Hwnkhe nokno phunuk mani chesta khaimani phunuk maliya. Hwnkhe nokno maphi sao phunuk mani bagwi maaf khlaidi. Hwnkhe tei waisa video kwtal tei teisa kaham no video khlai phuru hwnkhe nokno kaham phunuk sinai. Hwnkhe aswk tata bye bye. Ani channel no subscribe khaidi kwtal kwtal video habwi nai tongnai rok.